Akuarium yang saya gunakan untuk foam tank ikan predator, mesin pompanya tidak berfungsi guys. Jadi salah satu ikan bebas dengan ukuran 15 cm dengan kondisi lemas. Pertolongan pertama saya coba gunakan gas oksigen, gagal. Yang kedua saya coba kasih aerator secara langsung, juga gagal guys. Sini saya coba kasih ke ikan cana maru dengan ukuran 60 cm.